warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dwi Ayu Karin dari Prodi D3 Keperawatan tingkat 2A Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya. Untuk memenuhi tugas praktikum keperawatan medikal bedah, sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Langsung saja, yang pertama ada pengkajian. Identitasnya nama Nyonya E, usia 25 tahun, dirawat di ruang penyakit dalam dengan diagnosa medis TB paru, keluhan utama. Klien mengeluh sesak dan batuk produktif. Batuk tersebut dirasakan lebih dari 2 minggu. Pada pemeriksaan klinis didapatkan pasien batuk berdahak kental, ronhi positif di lobus apex. Kemudian di pemeriksaan penunjang didapatkan sputum BTA positif. Tahap selanjutnya yaitu diagnosa keperawatan. Diagnosa keperawatan tersebut yaitu bersihan jalan napas tidak efektif. Rencana tindakan keperawatan, rencananya pasien akan dilakukan latihan batuk efektif, yaitu untuk membantu mengeluarkan sekret yang mengganggu pada saluran pernapasan dengan cara dibatukan. Kemudian tujuannya yaitu yang pertama, meningkatkan volume paru. Yang kedua, memfasilitasi jalan napas. Yang ketiga, membantu pengeluaran sekret. Rasionalnya adalah teknik ini akan mengumpulkan kekuatan sehingga batuk dapat efektif mengeluarkan sekret dari jalan napas. Indikasinya dilakukan pada pasien yang akan melakukan diagnosis sputum, kemudian pada pasien dengan gangguan napas yang terdapat sekret. Kontraindikasinya yaitu tidak dilakukan pada pasien hemoptysis, kemudian pada pasien gangguan kardiovaskular, kemudian edema paru dan effusi pleural. Langsung saja pada prosedur tindakannya. Persiapan alat. Yang pertama ada perlak, kemudian ada handuk, hand sanitizer, ada bengkok, ada gelas, terakhir ada tisu. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Ya, pagi, Sus. Ibu, perkenalkan saya perawat Dwi. Di sini saya bertugas dari pukul 8 sampai pukul 2 siang. Sebelumnya Ibu bisa sebutkan nama dan usianya? Nama saya Evita, usia saya 25 tahun. Saya cek dulu identitasnya terlebih dahulu ya Bu. Ibu Evita usia 25 tahun. Sudah cocok ya Bu? Ya. Sebelumnya bagaimana kabar Ibu hari ini? Saya merasakan sesak nafas dan batuk, Sus. Apakah batuknya ada dahak? Ada. Sudah berapa lama Bu? Sudah kurang lebih 2 mingguan lebih lah. Baik, kalau begitu saya akan melakukan tindakan batuk efektif, di mana tujuannya yaitu untuk membantu pengeluaran sekret di jalan napas Ibu ya Bu. Waktu yang saya butuhkan 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya, saya bersedia. Baik, kalau Ibu bersedia, saya siapkan alatnya terlebih dahulu ya. Ibu, saya sudah selesai mempersiapkan alatnya. Pertama-tama saya akan cuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Kemudian Ibu, tindakan batuk efektif ini dianjurkan untuk posisi semicolon. Mari saya bantu Bu. Sudah nyaman Bu? Ya, sudah nyaman. Selanjutnya saya akan memasangkan handuk di dada Ibu. Dan memasangkan perlak di paha Ibu ya Bu. Sebelumnya
sebelum kita melakukan batuk efektif, kita akan latihan tarik nafas dalam ya Bu. Apakah Ibu sudah diajarkan perawat lain untuk tarik nafas dalam? Belum. Baik Bu, kalau begitu saya akan mengajarkan Ibu ya Bu. Tarik nafas dalam, kita menarik nafas dari hidung semaksimal mungkin, lalu kita tahan 2-3 detik, 1, 2, 3, lalu hembuskan dari mulut ya Bu, seperti bersiul. Saya kasih contoh seperti ini. Tarik nafas dari hidung, tahan 1, 2, 3, lalu dihembuskan dari mulut. Jadi ya Bu, tangan disimpan di perut ya Bu. Kenapa sih kita perlu menahan terlebih dahulu gitu? Karena kan supaya otot-otot diafragma kita ketika akan mengeluarkan sekret itu kuat gitu Bu. Ibu ada yang ingin ditanyakan? Tidak. Baik, kita mulai ya Bu. Latihan tarik nafas dalamnya. Kita tarik nafas dari hidung, tahan 1, 2, 3, keluarkan dari mulut. Tarik nafas dari hidung, tahan, keluarkan dari mulut. Tarik nafas dari hidung, 1, 2, 3, keluarkan dari mulut. Baik Bu, kalau begitu kita akan mulai tindakan batuk efektifnya ya Bu. Langsung saja Bu, kita mulai tindakannya. Tarik nafas dari hidung, keluarkan dari mulut. Tarik nafas dari hidung, tahan 1, 2, 3, keluarkan dari mulut. Tarik nafas dari hidung, tahan 1, 2, 3, batukan Bu. Bagus Bu ya. Nah, perasaannya sekarang Bu? Alhamdulillah baikan sus. Alhamdulillah ya Bu. Mas ya. Ibu minum dulu Bu. Bu permisi ya, saya ambil handuknya. Kemudian ambil kapnya. Ibu, tindakannya sudah selesai saya lakukan. Ibu bisa melakukan ini secara mandiri ya Bu, sekarang sudah tahu, sudah bisa juga. Ibu tadi sudah bagus. Tindakannya sudah selesai. Semoga Ibu cepat sembuh dan selamat beristirahat kembali ya Bu. Ya. Ibu posisinya mau seperti ini apa mau berbaring lagi Bu? Begini aja sus. Oh baik Bu, kalau begitu saya pamit ya Bu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tujuan atau kriteria hasil setelah dilakukan tindakan keperawatan selama 2x24 jam diharapkan bersihan jalan napas meningkat dengan kriteria hasil batuk efektif meningkat, kemudian produksi sputum menurun. Tindakan keperawatan yang harus diperhatikan pada tindakan tersebut yaitu beneficence, berbuat baik, kemudian non-maleficence atau tidak merugikan, tidak menimbulkan bahaya atau cedera kepada pasien. Sekian video yang saya buat, mohon maaf bila masih banyak kekurangan dan kesalahan. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.